Szanowni Państwo, ja bym się nawet nie ośmielał podsumować te 20 lat pracy, gdyż musiałbym być chyba też misternikiem, żeby to wszystko czuć i odbierać. Na pewno jestem dumny z tego, że była taka osoba jak Jakub Wejher i tworząc to miasto, wypełniając śluby, powołała fundację, w wyniku której powstała ta Kalwaria. Ta Kalwaria jest cudowna. O każdej porze roku, każdego dnia ona jest inna. Zielona, zimą w śniegu, czasami jest jesienią bardzo taka rygorystyczna, ale zawsze ma to w sobie coś, że jak tutaj się jest, ona oddziaływuje duchowo. I ta wspaniała Kalwaria, na którą tak spoglądamy, bez ludzi nie miałaby swojej wartości. Ludzie, którzy tu przychodzą na tą Kalwarię, są istotni. Przez wieki tu przychodzili i przez wieki starali się znaleźć rozwiązanie dla kłopotów, dla różnych trudnych spraw, żeby pójść z optymizmem na przyszłość. I dumny jestem z tego, że na tej Kalwarii są misternicy. Misterium to jest dramat. I na tej Kalwarii odbywa się ten dramat w postaci ostatnich dni życia Pana Jezusa. Ale dramat pokazany przez misterników przeżywa się jeszcze bardziej. Zostaje on w pamięci, szczególnie dla młodego pokolenia. Ale i starsze osoby, takie jak ja, to też bardzo mocno to odbierają. I powiem szczerze, że ta muzyka, która towarzyszy misternikom, jest niesamowita. W roku 2005 została wydany album i elementem tego albumu była płyta CD z tą właśnie muzyką. Uważam, że to jest wspaniała płyta. Jak mam trudne dni, trudne chwile, nie wiem co zrobić, to właśnie puszczam tą płytę. I w tej muzyce jest taki potencjał, że znajdują się rozwiązania. Czyli jaka ona jest wyjątkowa. Ja chciałbym przekazać panu prezesowi 5 właśnie takich albumów z tą płytą. To wydane one były w 2007 roku, ale pokazują misterium z 2005 roku, żeby dał osobom, które są najdłużej misternikami. Będzie to jakiś pewnikiem problem, ale myślę, że pan Wojciech Rybakowski jest też reżyserem, więc z zadań, które mu się daje, potrafi sobie poradzić, to i z tym sobie poradzi. Pan prezydent Arek ma jeszcze w swoich rękach życzenia, których nie będę czytał, bo one tu pozostaną, a pan reżyser przekaże potem je misternikom. Natomiast ja życzę wszystkim dużo zdrowia, a szczególnie osobie, która odgrywa rolę Pana Jezusa, bo z taką trwogą spoglądam. Pamiętam jeszcze takie momenty, kiedy była zima, kiedy się poślizgnął, kiedy spadał, uderzał o te kamienie, więc to jest ogromne przeżycie. I życzę misternikom, żeby byli zawsze na Kalwarii, bo to jest ta istota wypełnienia tego wszystkiego, co mamy w Wejherowie. Jesteśmy z Was naprawdę bardzo dumni i bardzo się cieszymy. Bez Kalwarii, bez pielgrzymek i bez misterników